Ɣän ɛ bɛ tiɛ mɛc kɛlɛ. Yuk ɣän ɛ bɛ tiɛ mɛc kɛlɛ mi bɛc bɛc. Puɔla ɣöö cien cieŋdɛ yɛn kɛ mɛc kɛlɛ dee rɔɔdɛ jak muɔlɛ. Tɛth lɔcdä kä tɛth lɔc pur wä ji̱ ma gan muɔri tɛth lɔcdiɛn kä ji̱. Ci nyam bɔŋ a nööŋ ni dhör ɣɔw. Cuɔt tuar cuɔt luc la ruɔ̱n a bak dhuɛn a luɔc thi̱n. Duŋ di̱i̱t nyakumɛ. Cɛ wee nök cɛ rɛy ɣɔw kɔk in dhör nyam bɔŋ. Luɔc ɛ ciɛ päm la cɛ rɛ ɣɛl lo̱r rɛy ɣɔw cul. Muɔcä gɔaa gua̱a̱th ci mani nyiɛn cop cuɛŋ a tamam ɛ nɛy wee nhiam. Ci mani dee ni kupɛn. Bakɛ tuk ciɛ kua̱r liɛŋ gua̱a̱mɔn ka jɛn ta̱th luɔc ti bulɔ. Bi ji̱ nɛy guil i̱ ciaŋ ɛk a tamam ni nööŋ a gua̱a̱. Nyagök diɛɛŋ kɔk a dɔɔdun a bul wee raar. Kä raw mi tiɛl diw la ja̱ lɛli bä man tuac. Nya cɔt cuɔr ji̱n berkɛn. Wä jɛ diɛth ɛ guur ji̱n mi tëë mi jɛ tiɛm bia ben bi kɛn thuɔ̱k lat. Bɛ tekɛ mat in di̱i̱t i̱ bi waŋ nath ɛ duŋ gɔaa. Kä cakɛ ji̱ rɛɛ wä muc ti kɔŋ. Kɔn lan ɛ tɛth lɔaac i̱ muk cu lan ben. Mɔcä kɔk gua̱a̱th ci mani nyiet cop cuäŋ ɛ tamam ɛ nɛy wee nhiam. Ci mani dee ni kupɛn. Bakɛ tuk ciɛ kɔal niɛŋ gua̱a̱mɔn kä jɛn tɛth lɔaac ti bulɔ. Bi ji̱ dee guil i̱ ciaŋ ɛk a tamam du nööŋ a gua̱a̱. Nyagök diɛɛŋ kɔk a dɔɔdun a bul wee raar. Kä ram mi thil diw la ja̱ lɛli gɔaa man tuac. Nya cɔt cuɔr ji̱n berkɛn. Wä jɛ diɛth kä guur i̱ thi̱n mi tëë mi jɛ tiam bia ben bi kɛn thuɔ̱k lat. Bɛ tekɛ mat in di̱i̱t i̱ bi waŋ nath a duŋ gɔaa. Kä cakɛ ji̱ rɛw wä muc ti kɔŋ. Kɔn lan a tɛth lɔaac i̱ muk cu lan ben. Tɛth lɔcdä kä tɛth lɔc guur kä ji̱n. Ma gan muɔr i̱ tɛth lɔcdiɛn kä ji̱n. Ci nyam buɔ̱ŋ a nööŋ ni dhör ɣɔw. Cua tuar cua luc la ruɔ̱n a bak dhuɛn a luɔc thi̱n. Duŋ di̱i̱t nyakumɛ. Cɛ wee nök cɛ rɛy ɣɔw kɔk in dhör nyam buɔ̱ŋ. Luɔc ɛ ciɛ päm la cɛ rɛ ɣɛl lo̱r rɛy ɣɔw. Kan wä dak thara jɛl gan nɛni buŋ ba mɛn ba kuɛn bi kɛn ciɔk a guɔ̱ɔ̱r. Kuɛ ɣɔt a cieŋ a di̱t man gat kek bi kɛn thiak thiak lat. Nɔmɔ nɛ cuil ɣɛl i̱ wä thera mi̱th kärɔal ɛn ɛ mi̱th kɛɛl ni duɔ̱ɔ̱r ku jɔɔc dhɔr ŋak. Bakɛ rɔ go̱o̱r ɣɔn diaal. Kä nɛy ku cieŋ a wäl wäl. Guɔ̱ɔ̱r ɣɔn i̱ ŋuɔ̱t ca ku lar ɛ gua̱ndɔɔŋ. Bakɛ rɔ cam ɛ ruɔ̱ndɔŋ. Nya cɔt cuɔr nya wun yɛn. Duŋ cɛ i̱ cak ala wut cieŋdan dee rɔ mat yɛn dhɔl dee rɛ wi̱c a te cui̱t. Lɔcdä gɔaa nya ma luɔth. Nööŋä kɔn muc dee jiɛc kɛ kɔn. Lɔrä Kuoth tɛth luaac dee tɛth luaac ja̱ lɛmɛ. Nɛy wi̱c cieŋ ɛ gɛw gɛw cakɛ tɔ̱ɔ̱k kam rɔ li̱i̱t. Kä ku nɛy yup bi tet ji̱n kɛ buɔ̱m kɛ bi nɛy nööŋ muuni car. Muuni car col col yɛ kɔ. Bi nɛy ŋuɔ̱ɔ̱d a wäär. Bakɛ pɛy raar kɛ gua̱t tɔt kɛnɛ kɛk bi nɛy kuɔt bi kuk bakɛ. Kä dee gua̱a̱r a ja̱ cop a pekdɛ. Bakɛ cuɔ̱ŋ thuk duëël ɣöt nya puɔc ci nɛy dap bi jiäk bɛ jɛn. Kä bakɛ rɔ ŋuaŋ i̱ kuël. Bi nɛy ŋuɔ̱ɔ̱d a kɔn bakɛ ji̱ puɔth a kɔn. Bakɛ cuɔ̱ŋ thuk duëël a bum bakɛ mun i̱ dee ni lam i̱ cuëëc kɔn diaal. Bakɛ yiɛn kɛ lɔc kɛɛliw. Thil ram bi duɔth cieŋ bi nɛy rɔɔdɛ yɛn a gɔaa. Kä jɛn ciaŋ la go̱o̱rä. Bakɛ ta̱a̱ ci naŋ wi̱c carän gua̱ wä gɛ̈dɛn. Akɛ duɔ̱ɔ̱r ga̱a̱c ci nɛy kɔn ga̱a̱c bakɔ rɔ bɛl ɛlɔ̱ŋ. Bakɔ nyuuth thi̱n nyac puɔl yuel. Ba ram ɛ luɔc gua̱a̱ ɛ wan nööŋ. Nya cɔt cuɔt tɛth lɔcdän. Mëë jiɛc ji̱ rɔ ci mi gɔaa lat i̱. Cäŋ lɛl na lɛny cäŋ ba na kuɛth ciɛ da̱a̱ndu. Bi nɛy wut te ni thi̱n ɣɔn nya puɔc. Cua dee kuut cua wi̱cdɛ nyɔk ɛ cä la tiɛmɛ ni dap ɛlɔ̱ŋ. Cakɛ riaw dee duaar rɛy pämi. Ciɛ lun i̱ cuar man mut kɛt. Riet mi tɔt kɛ ɣöö bi tha̱a̱ŋ nath ɛ kuliɛ. Namɔ cieŋ tɛth kä lɔcdan. Löŋ a duɔ̱ɔ̱r man nyɛ pa̱k. Cuɛ tɔ̱ rɛy tiɛɛn gaat ba̱ny piny cuɔ̱n dee li̱w kɛ nhial kä ɣaa buɔl. Ni cui̱ dee jäl kɛ ŋäc cuarɛ ku ri̱i̱ lɔr baaŋ. Ci duŋda thɛy mɛn miɛ jɛn ca nyin nath ɔ. Ci nɛy na lo̱k ci dee bɛl ɛ cuɔ̱ndu. Kä ji̱n mi cuul kɛ gaatku mi cikɛ lo̱k mɛ gaat i̱ nɛy jiö yala. Dee nɛy kɛ naŋ nyiŋ dee kumɛ kä jiö cuɔ̱ndu. Cak puɔlɛ. Cieŋ ɛmɛ tëë mec kɛlɛ yuɛn ɛmɛ tëë mec kɛlɛ mi di̱i̱t. Wɛla ɣöö. Banɛ jɛ tok. Banɛ lɛp kɛ pal kɛ biɛt. Bi bɛny lɛ James Gat Maluɔth bɛ kɔn cu moc kɛ pal. Kɛ bi kɔn wä kä tin kɔn kiɛn iyɔk kɛ kɔr kɛ mi cɛ thok kɛ pal. Pal. I̱ lo̱c tɛth kɛ cakɛ thiaŋ wä ni cop gua̱a̱r kɛ cɔɔru. Wä i̱ lo̱c tɛth gua̱a̱r kɛ ci wer yɛn cieŋ nhial ti lep kɔ. Wä bakɛ i̱ lo̱c tɛth kɔn i̱ diaal tëk tëk. Tin diaal ci li̱w gua̱a̱r ciɛ duer kɛ wä ci gua̱a̱r cop kui̱diɛn. Cakɛ i̱ lo̱c tɛth kɛ ŋa̱th tin go̱o̱r. Tëkɛ mɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱r mɛn cuak piny rɛy yiër gua̱a̱r din dit nhial tëkɛ kɛ cɔɔdu. Mi cakɛ ba gua̱a̱r kä cakɛ buut dɛn i̱ lo̱c tɛth kɛ ji̱n mi te wi̱n ɛn i̱ diaal. Cakɛ tɛth lɔaac wä thiec kɛ min ba thiec ji̱ cäŋ ɛmɛ. Ba inɛ i̱ lath nhiam kɛ cɔɔd Jesus. A luaŋ gɔɔy ti thi̱n gua̱a̱r. Ku puɔth min di̱t ni jɛn biɛ wuɔc thi̱n. A puɔth kɛnɛ mal bee cɔɔd Yecu kuäär kuäär. Ci lo̱c kɔn tɛth kɛ ci kɔn wä nhiam Kuɔth kɛ pal. Ɛn gua̱th mɛ bi ni ti la ji̱ cieŋ bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc kɛ bikɛ kɔn la̱t min bakɛ kɔn ɛn cäŋ ɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ min pal kɛ kɔn kɛ ɛn cäŋ walɛ. Kɛn ni ti la ji̱ cieŋ ni ca lɛl kä bi ruac kɛ min bakɛ kɛ kɛn ni ti cop kɛ diɔ̱k. Ram min nhiam ɛ Peter Malual Col kɛ Diket Buk Col kɛ Michael Rɛ̈th Kuɔn ni ti bikɛ ruac ba kɔn la̱t min bakɛ kɔn cäŋ walɛ kiɛ min ciöl kɛ Kuoth ɛn la Kuoth Nhial cäŋ ɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kɔn kɛɛl. Haleluya. Ɛ jɛn ɣän Malual Col. Mɛ tɛtɛ Nyakumɛ Malual ci kulɛ ben cieŋ wanɛ mɛ. Ɣän cien cieŋ ni ɛn wec ɛmɛ. Wec ɛmɛ kuay lɛ pay ben cieŋ kɛ ɣöö cɛ lar. I̱ ben. Ɛn ciaŋ ɛn a Torit kä Juba. Ma tuɔɔk ko̱r. Tuɔɔk ɛ ta̱a̱ thɔŋ. Mänɛ mɛ ca jiök ɛn ɣöö ji̱n bi jiɛɛn. Cä jiɛɛn a puc bä mëë cɛ lar cä jiɛɛn. Cä thur bi läm mëë tekɛ. Kɔn ciek gɔ̱a̱rä mi tɔt mɛ gua̱a̱m. Cä wä ba̱ny da̱a̱r. Cä cop ŋuɔ̱nɛ mëë yɛ cop cɛ jiök ba i̱ moc kɛ cieŋ. Kä la duel mɛ kɛnɛ wi̱c cieŋ mɛ. Cakɔ yɛ nyuuth thi̱n ɛmɔ ni mɛ cɛ ben cɛ lar bä wä nɛn kɛ waŋdɛ. Cɛ ben cäŋ. Cɛ ben cäŋ. Cɛn kulɛ te nyuur kä wä dee kɔn nyuur cɛ gua̱a̱ nyuur mɛ cɛ lar. Cɛ ben nɛn ɛ waŋdɛ. Täämɛ dee cɔl yɛ yɛn ɛ diaal. Yɛn ji̱ luaak. Daa tɛth luaac. Daa tɛth luaac kɛ ɣöö ɣän ci yio̱w tëë kɔn ɛ la ka̱a̱p kä kum. Cä ŋuɔ̱t ɛ jiäk kɛn täämɛ. Jiäk kɛn täämɛ. Ɛ kɛn la̱t dee duel ɛmɛ kä ti kä kɛn cam ɛ tɔ.